Ac'hanta tudoù, penaos 'mañ kont? Trugarez da vezañ ganeomp war Bali Breizh evit hon emgav sizhuniek. Mat ar jeu, Telo? Mont a ra mat-kenañ, Goulwena. Emaomp bepred o kantreal dre ar vro hag o pourmen war henchoù treuz Menez Are. Goude bezañ gwelet chapelig Mene-Mikael, Roc'h-Trevezel ha me oar, e vin tuchantik e Sant-Tegoneg gant Yvon Abiven, bet maer eno e-pad pemp ploaz warn-ugent. Ur sapre beaj a rin-me, mont a rin betek Plouie en un davarn mil anavezet anvet Ti Elise hag eno e adkavin ar ganourez Katell Kloareg. Evit poent e krogimp an abadenn e Sizun. Emgav em eus gant Ewan ha Steven ar Berr, daou vreur dreistvarrek evit labourat ar c'hoad. Hag ar re-se just a-walc'h o deus labouret war charpant iliz Sizun. Setu, ale deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut Ewan, salut Steven, penaos mañ kont? Mont a ra. Mont a ra? Bon, setu ni neuze e stal labour ar vreudeur ar Berr, mil anavezet e Sizun hag, e, hag er vro. Daoust hag-eñ e c'hellit kinnig al lec'h-mañ deomp? Bah, setu amañ e oa Santier Menuserez, enfin daou Steven zo Kalvez ha me zo menuser. Amañ eo ar sentier gentañ pa n'eus krouet an embregerezh Hom Zud e triwec'h ha pevar-ugent. Ya. Tri-ugent, là, voilà. Ha tri-ugent, Ya, setu. tri-ugent. Hag amañ eo ar sentier mein an hini gentañ, pa an hini gentañ pa oamp bihan, quoi. Ha neuze ho peus divizet daou-ha-daou adkemer an embregerezh. Daoust hag-eñ eo bet anat? Ya, deuet eo naturel a-walc'h. Ya. Kouezhet eo mat a-walc'h peogwir a-benn ar fin e oan en ur vezañ menujer ha me en ur vezañ kalvez hon eus dispartiet un tammig al labour hag ar baotred a labour ivez. A oa dija charpant ha menuserez pa oamp Kempenn bihan. kentañ, Ah ya, setu, Ouais. setu. Mais hon zad a zo menuser hag en deus kroget d'ober charpant bihan-ha-bihan hag pa Steven zo engavet e ben ar sentier charpant zo eo Kalz war-raok. kalz war-raok, ouais. Penaos ar bet stummet Ruotaoù? Er gêr pe pelloc'h? Troet hon eus war tro Bro-C'hall e-pad kachamant dek vloaz pep hini evit gwelet labourioù disheñvel, embregerezhioù disheñvel. Hag omp deuet en-dro goude ar stummadur-se evit adkemeret an te zo bet, embregerezh. Te zo bet deskart amañ, me n'on ket bet. Ya. Mais te zo chomet aze. Ah ya. Setu hon eus ur skipailh paotred a-feson evit sikour ac'hanomp, n'eo ket nemet evel-just omp embregerezh deomp, mais ur skipailh a oa ul lodenn a-outo da mare hon zud. Ah ya, ho peus dalc'het? Setu, hon eus dalc'het. Hag a labour mat, sur a-walc'h? Ya, pep hini, pep hini n'eus e gouiziegezh hag eo pouezus kaout ur skipailh a oar labourat war tachennoù disheñvel, kizelladurioù, traoù un tammig ispisial dreist-holl. Menujerez kozh, setu e da deomp kaout ur skipailh disheñvel, enfin pas paotred na merc'hed, on eus ivez evel-just, mais ur skipailh gant gouiziegezhioù, barregezhioù disheñvel quoi. Ha ne rit ket labourioù bihan e ti an dud, hein, ar pezh a rit a zo chanterioù kalz brasoc'h evit se. N'eo ket dre ret ar ment, lavarout a rafen kentoc'h traoù a gontomp evel dedennus, kentoc'h istorel. Istorel. Istorel, traoù kozh, ya. Hag aze emaomp o vont neuze 'barzh lodenn a lodenn all, hini ar charpenterezh eo? Ya, ar charpent nevez savet. Matre. Lennet em eus war ho lec'hienn hor barrek da gempenn savadurioù istorel. Abaoe pell zo e rit an dra-se? Ba, deuet eo an obudoù, on da dija ar re an dra-se a-raok. Setu en ur ober e vez kadarnaet ivez ar gouiziegezhioù hag labourat a reomp ya, kajamant hanter-amzer par labourioù enskrivet pe klaset. Ah ya, kement-se. Hag an dra-se a zo... Ya, rest amzer war atav war monumanchoù istorel. Hanter amzer war monumanchoù klaset pe enskrivet, mais an hanter all ivez zo war manerioù pe kastelioù evit tud prevez quoi. Ah ya, setu. Hag an dra-se zo ur skouer vat? Ba, an dra-se zo un aoter a zo evit mont tal-kichen Dinan hag a zo an dra-se a zo choumet en iliz hag an dra-se zo bet krouet penn-da-benn diwar un dresadenn hon eus graet. Ha war-lerc'h ez eus unan eus hon baotred en deus Krouet anezhañ penn-da-benn, met tout an dra-se a zo 'vit un iliz a zo klaset monument istorel, ya. Hag aze eo kajimant echu. Aze eo echu da vat, lakaet ar goar, echu eo. Echu eo. Ha pegoulz ez eo kuit? Ben pemzetez terzizun. Matre. Voilà. A-wechoù e vez dijoloet a bep seurt teñzorioù pa vezer o kempenn chapelioù da skouer. Emañ Chloé Tempero o vont da gontañ deomp ar pezh a oa c'hoarvezet e Plouvien en nevezañ tremenet. Skoachet dindan ballennoù plastik e vez renevezet chapel Sant-Yann Plouvien er sunvezhioù-mañ. Là, il découvre des choses intéressantes. Gant ar gumun ha kevredigezh Sant-Yann anat deoc'h eo bet lañset labourioù ar monumant relijiel bet savet e 1443. Vraiment, on deus bet arc'hant gant ar ministère des Affaires culturelles a passé 2 millions d'euros hag e poent eo ober un dra bennak. Elfennoù boutin a gaver 'bar chapel, mein-glas Menez-Are. Framm-an-doenn bet savet gant koad derv an Uhelgoad. Met gwall souezhet eo ar renevezerien gant ar freskennoù zo bet dijoloet ganto. Enskrivadurioù latin, tudennoù gwisket gant dilhajoù ar c'hwezekvet kantved. Un teñzor a seblant bezañ kuzhet dindan razh ar mogerioù. Gwell e vez er roue, gwell e vez un den ec'h ober, ec'h ober muzik ha tre petra skriturioù zo ivez, met n'ouzon ket petra eo ar skriturioù-se, met mat-tre e vezo gwelet penn pa vezo echu ar sal. En amañ vo studiet ar freskennoù. Adlivet 'vint 'vez 'vit brasañ plijadur ar weladennerien da zont. Ur chanter all a vo da heul, hini Chapel Sant-Jaoua, ha piv 'oar a-heve 'vo dijoloet murlivadurioù dibar matre. Labouret ho poa war, war ar chapelig-se e Plouvien? Ya, ar charpant a zo bet kempennet, setu dalc'het hon eus un nebeud kouboù kozh hag eo bet graet e nevez ivez war memes stumm kouboù ar japel. Savet eo bet amañ e-barzh ar sentier-mañ, mestal ar c'houb-mañ eo bet graet ar plan d'ar skeul unan treset war al leur ha montet ar c'houboù pep tamm koad an eil gant egile a-raok divontineiñ ha kas anezhi en-dro e Plouvien War evit ar ar plas. chapel. Aze e welan eo un tammig kromm ar gwez. Penaos e vez labouret an dra-se? Ar chañs hon eus da gellet kaout hon meskennerez, setu prenañ a reomp ar gwez war bord an hent, er c'hoajoù, setu gant an ONF. Alies a-walc'h e Koad ar C'hanoù pe e Uhelgoad. En Nivot ivez. En Nivot ivez. Hag war-lerc'h e implijomp ar gwez gant ar stumm o deus en natur. Klask a reomp tammoù kamm, pa vez da deomp kaout tammoù kamm. Ya. Setu implij Koad ar Vro evidomp a zo un dra bennak a-bouez ha talvoudus evit evidomp labour peogwir e reomp charpantoù mod kozh. Quoi. Ah ya, setu. E oant savet ho peus al lec'h-mañ gant Koad ar Vro ivez? E ya, ar potoioù aze a zo eus ar c'hanoù hag dreist-holl ar c'hanoù, ya, a zo koad derv eus ar c'hanoù ha deus ar vro dont a ra eus 20 kilometr d'ar mañ. Quoi. Ah bah setu, mat-tre. An dud a c'houlenn an dra ivez. N'eo ket ur goulenn, met plijadur e ra evel-just d'an dud gouzout e teu koad eus nepell, eus ar sentier. Ha gwir eo e c'hellomp ivez lavar d'an dud o charpant, o prenistroù zo bet graet gant ar c'hoad a teu eus al lese gouest omp lavar dezho pelec'h e neus diwanet ar vejenn a zo bet implijet en o di. Quoi. Ah ya, pezh zo brav. Met aze n'em eus ket gwelet bernioù koad. Pelec'h e talc'hit ar c'hoad? Ba giz Malvarin bremaik, un eskennerez hon eus a zo daou kilometr da Halen. Ah, setu. Hag du-hont e vez berniet ar c'hoad, troc'het hag lakaet da sec'hiñ evit ar c'hoad menujerez. Hag evit ar c'hoad charpant e vez labouret alies a-walc'h gant koad glas. Setu e vez troc'het hag implijet war-eeun amañ er sentier. Da lavaret eo e verniet koad ha koad ha koad hep gouzout a-wechoù pegoulz e vo implijet. Ya, da vez kaout kalz a goad, hep gouzout, ya, gwir eo, da betra vo implijet. Ha pa vez ur raktres gant ur pratik e ouezomp-ni un tammig petra hon eus dija hag e c'hellomp kinnig dezhañ koad, ar c'hoad-mañ pe ar c'hoad all e-keñver ar pezh hon eus ivez. Ha gwir eo ez eus koad a-wechoù a gortoz dek bloaz pe ouzhpenn a-raok bezañ implijet. Ah ya, setu ya. Peseurt gouennoù a labourit ar muiañ? Dreist-holl dero, implij a reomp ivez koad eus ar vro evel siprez da skouer pe sequoia. Koajoù un tammig ispisial d'ober labourioù diavez, ar bardaj, trois mots mais dero dreist-holl. Ya. Ya, kistin un tammig ivez. Lakaomp en ije c'hoant ur pratik gervel ac'hanoc'h aze evit sevel un dra bennak. Pegeit amzer a ranko gortoz? Kelout a ra padout pell. Ya. Dre vras on eus ur vloaz labour dirazomp. Ya. Ur bloaz labour dirazoc'h. Klevet hon eus e oa kresket kalzik priz an dafar evit sevel ti, ar memestra eo evit ar c'hoad. Ya, kresket eo ivez, ya, heuliet en deus ar c'hoad eus ar vro amañ neus heuliet ivez priz, Ya, setu, ya. priz ar c'hoad, ya, kresket eo, c'est zo sklaer, ya. Met labour zo atav. Ah, labour ne vank ket. Matre. Ma trugarez bras deoc'h da vezañ degemeret ac'hanomp amañ, ken ur wech all, gant plijadur. Emaomp diouzhtu o vont da adkavout Telo gant e gouviadez. Ha setu me e Plouie, hag adkavet em eus ar ganourez Katell Kloareg. Penaos 'mañ kont? Mat, matre. Mat an traoù. Ni zo en ul lec'h dispar amañ, e ti Elise. Un davarn milvrudet er bed a-bezh. Ya. Tro peus bet da zont amañ dija sur war. Ya. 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 Pell zo pe Pell zo ba ya, pell zo. Pur da weler, an davarn-mañ zo bet serret n'eus ket pell. Ya. Pur eo da unan benn hag a oa perc'henn an ti. Hag Elise neus adkemeret an davarn evit brasañ plijadur tud ar vro. Ya, n'eus ket pell zo. Neuze adkrog em eus da Da zont amañ. Da zont en-dro. N'eus ket pell Pur n'out ket o chom gwall bell deus Non, me zo ba Berrien. Ba Berrien. Plijus er vuhez e Menez-Are? Oh ya. Ya? Ya, me blij din, ya. Ya. Petra pe zo un aergelc'h ispisial, un ene ispisial? Ya, n'ouzon ket penaos na perak, mais bon, deuet on ur wech amañ, kavet 'm eus ul labour ba Diwan Komana ha chomet on war-lerc'h. Ya, puis ur klevet 'vez peus un taol-mouezh ispisial ivez, larfen? Ya. Te zo deus Bro-Gembre? Ya, ma zad zo deus Bro-Saoz, va mamm zo deus Breizh, hag an daou a oa o bevañ ba Bro-Gembre. Ha me zo ganet amañ e Breizh, met aet on kuit pa oan 15 te. Hag chomet on kazi 20 vloaz e Bro-Gembre. Mat. Ha perak peus bet c'hoant distreiñ da Vreizh neuze? Pa oan 13 vloaz, va mamm neus lâret din, tiens, peus ket c'hoant mont da nozvezh ar gavotenn, ba Poullaouen, evit an dibenn-sizhun. Matre. Ha me soñje, bon, bah ya, graet 'vo ar staj, da me soñj 'oa gant Laurent Join. Ya. Hag neuze, deuet on d'ober ar staj, hag e-pad an nozvezh, 'm eus lâret dezhi, Ba, me 'm eus c'hoant distreiñ amañ 'ba Breizh a-raok ma vije re ziwezhat ivez dont staliet 'barzh ma buhez Bro-Gembre yaouank a-walc'h on evit dont 'pad ur mare ha neuze 'ba ur bloavezh war-lerc'h 'ba nebeutoc'h peogwir e miz fin miz Eost 'vont 'ba Kemper e skol an arzoù-kaer. Ma tri da lâret eo ar gavotenn 'neus desachet ac'hanout distreiñ da Vreizh. An Breizh a vro. Ha penaos 'peus desket brezhoneg neuze? Evidon 'boa just Anat deskiñ ar yezh amañ. E Bro-Gembre 'm eus desket kembraeg er skol. Hag emgavet amañ, bon, penn-kentañ 'm eus ket bet tro peogwir gant skol an arzoù-kaer on tapet ba, gant al labour 'moa gant an dra-se. Ha n'eo ket tremenet mat-tre. Ha neuze pa 'm eus echuet a skol an arzoù-kaer, me soñje ba, ba poent eo deskiñ brezhoneg. Hag gwelet 'm eus Erell Belloni un nozvezh 'barzh un davarn, ha ni 'neus lâret din, met stajoù a zo, ket ober ur staj. Ket da zeskiñ brezhoneg hag Hag e kroget sur war oa un tammig aesoc'h evidout peogwir gant ar c'hembraeg hag a zo un tammig tost e oa aes. Hag penaos on em lakaet da ganañ dezhi? Ah me zo kanañ gant va mamm abaoe... Setu e Bro-Gembre dija oa Ya, ya, hag er skol, 'vez desket ar vugale kanañ er skol. Ha neuze kanet 'm eus gant va mamm, gant va c'hoar. Hag ba, Un istor familh. Ya. Bon, bremañ n'eo ket e kembraeg nag e brezhoneg ma vont da ganañ deomp bremañ ur ganaouenn gant da strollad Chili Wings met e saozneg. Tu zo dit mont da emstaliañ, Prestin. Setu evit ar wech kentañ en tele hag e Bali Breizh ar strollad Chili Wings gant un ton anvet Willie Taylor. Willie Taylor was a sailor, he was courting a lady gay. Instead of Billy getting married, he was pressed and sent to sea. But his love soon followed after under the name of Richard Carr. Snow white fingers, long and slender, coated all with pitch and tar. Far-a-diddle-a-riddle-a-yay, far-a-diddle-a-riddle-a-yay. She's buttoned up all like a sailor, dressed herself up like a man. There she went, a tarry sailor, all aboard the Mary Ann. But a storm rose on the ocean, she being one among the rest. The wind blew up her silver buttons, and there appeared her snow white breast. Far-a-diddle-a-riddle-a-yay, far-a-diddle-a-riddle-a-yay. married another, left you here all alone to rue. Get up early in the morning, early at the break of day, and there you'll spy young Willie Taylor walking along with his lady gay. Far-a-diddle-a-riddle-a-yay, far-a-diddle-a-riddle-a-yay. Far-a-diddle-a-riddle-a-yay. She got up early in the morning, early as the break of day. There she spied young Willie Taylor walking along with his lady gay. She took out a brace of pistols that she had at her command, and there she shot young Willie Taylor with his pride in his right hand. Far-a-diddle-a-riddle-a-yay, far-a-diddle-a-riddle-a-yay. Far-a-diddle-a-riddle-a-yay, said the captain, my fair lady, tell to me what you have done. I have shot young Willie Taylor with a double-barrel gun. When the captain he beheld it, all the deed that she had done, oh, he's made her a ship's commander for a ship of 100 gun. Far-a-diddle-a-riddle-a-yay, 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 far-a-diddle-a-riddle-a-yay. Gourc'hemennoù da Chili Wings, agat kavedevo Katell Kloareg e fin an abadenn, me gant Fred Bodinio an tolmañ. Gourc'hemennoù, Katell, de debraou gant ur? Ah, merci bras. Petra eo ar ganaouenn-se Willie Taylor? Se zo ur ganaouenn deus Bro-Skos. Ya. Istor ur plac'h a ya da adkavout e mignon hag a zo aet kuit barzh an arme. Ya. Ha mont a ra gant dilhad ur paotr evit bezañ war vag ivez. Digouezet war ar vag, ar c'hapiten a lâr dezhi, met petra emaout oc'h ober amañ, plac'hig? Hag displegañ a ra, ba deut on da gerc'hat va mignon, Willie Taylor. Ya. Hag lavar a ra, ah, ba Willie Taylor zo aet kuit gant ur plac'h all. Ma peus c'hoant adkavout da mignon, ket war ar draezhenn warc'hoazh vintin, Ya. hag aze vo, vo kavet. D'ar vintin, mont a ra da bourmen, gwelet a ra e mignon gant ur plac'h all. Neuze, lazhañ a ra e mignon, ha dont a ra da vezañ kapiten ar bigi. Mat. Setu. Bravo. Gounezet ganti. Ouais. Ha piv vez kavet er strollad-se Chili Wings? Yuna Léon, Ya. Tom Lemonnier Ya. ha Camille Philippe. Matre. Ha penaos peus graet anaoudegezh gant ar re-se? Me 'm eus graet anaoudegezh gant Yuna Pelzo e Skolver ba Kemper. Ya. Hag war-lerc'h Yuna deus lâret din, ba tia, parce que c'hoant ober sonerezh gant Tom, hag zo barrek war ar gitar. Barrek-tre. Hag meus lâret, ba ya, perak ket. Hag war-lerc'h, ba pedet eo bet Camille da, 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 da zont ivez. Santet vez zeus un dra bennak etrezoc'h ma c'ho c'hallem sellet o c'hoarzhin. Ya, eh ba, Plijadur a zo, hein? Plijadur a zo, hag ar pezh zo sonerezh hengounel vez graet ganeomp, Ya. deus Bro-Gembre pe Bro-Skos, hag desket eo bet deomp gant o zud ar sonerezh Yuna gant he zad, ar re all, c'hoari a reont eo gant o zud, me gant va mamm. Ya. Ha da'm soñj se zo un istor familh hag un istor seniñ asambles hag kaout plijadur asambles. Pe vez ket graet nemet sonadegoù ganeomp pa vez debret e ti Yuna, ba echuiñ a reomp bemnoz o seniñ pe o kanañ. Se zo omp doare da vevañ hag adkavet 'm eus an dra-se ganto. C'hwi zo mignoned, quoi. Ya. Ha deus hag-eñ peus bet tro da seniñ e lec'h all hag e Breizh? Gant, ganto? Gant Chili Wings. Ba, gant, gantañ ma Yuna ba Ya. Bro Iwerzhon a-raok ar Covid. Ya. Ha penaos ur degemeret peogwir c'hwi zo tud eus Breizh? Pa c'hell em gaver vel-se e Bro-Skos pe e Bro-Iwerzhon, o seniñ ur sonerezh deus ar vro-se, Ba, sur war un tammig souezhus? kanet hon eus kanaouennoù deus Breizh Ah, ivez. normal. Ya. Hag petra deus hag-eñ zo raktresoù gant Chili Wings, ur bladenn bennak o tont pe Oh, ba ya, un, un deiz un bennak. deiz bennak? Ya. Setu peogwir emaomp e Plouie, emaomp vont bremañ da sellet un diell ben enrollet e 1982, lec'h ma vez kavet Patrick Ewen. Sellomp. Mallozh d'an heol, mallozh d'al loar, mallozh d'ar glizh a gouez d'an douar, mallozh d'an douar, d'an douar plouioù, a zo kiriek wall strifou. A zo da wall strifou kiriek, dre an aotrou hag an tiek, a laka striful war ar mez, a lak meur a hini diez. Meur a zeva bag intanvez, meur a venor a menorez. Meur a kredur war an entou, gant o mamm o skuilhadelou, gant o mamm o skuilhadelou. Disul gwenn goude an ofern bred a hilio ker barz ar vered, war ziri a groaz ar cher kemper, ez ao lagad o teviter. Ez ao lagad ter o tevi, vel o podadur o virvi. Chilaouet ol potre pluioù, chilaouet mad an embannou, chilaouet mad an embannou. Evit ar bloaz hag an dekren, ra vo prizet trap e bechen, o tierker koulz hag o stu, ha mizo diwar o kostu. Hag it lec'h al c'hwe hag o tud, gant ar c'hant flamm da gas keurc'hlu. Chilaouet ol paotr plouioù, chilaouet mat an embannoù, chilaouet mat an embannoù. Setu Patrick Ewen a zo anavezet mat amañ e Menez-Are. Anavezout a rez anezhañ? Ya, tammig, ya. Un tammig, ya. Ya. Katell, bremaik hon eus komzet deus sonerezh Bro-Skos, Bro-Gembre, Bro-Iwerzhon, met te ober a rez ivez sonerezh ar vro, Ya. deus Breizh. Ya. Gavotenn, sur war? Ya. Penaos peus bet c'hoant en em lakaat evel-se lâret kontet peus deomp nozvezh ar gavotenn, met dav eo deskiñ lakaat an dud da zañsal. Ya, ba klevet 'm eus Annie Ebrel o kanañ pa oan bihan hag e-pad an hañv pa oan bihan oan atav amañ ba Breizh o vont da fest-noz gant gant ma zud. Ha klevet 'm eus ar sonerezh Breizh 'pad bloavezhioù ha neuze 'm eus soñjet ba perak ket deskiñ hag va mamm 'neus bountet warnon evit deskiñ. Setu gwelet 'vez ac'hanout alies war leurennoù ar festoù-noz. Gant piv 'peus tro da ganañ? Gant Baliskis, gant Anne-Cécile Poyard ha Grégoire Plouier. Ma tre a zo plijadur lakaat an dud da zañsal. Hag e peus ivez ur raktres all gant Fred Boudinot. Petra, petra vez graet ganeoc'h? Oh ben, meur a raktresoù 'meus gantañ. Kanaouennoù evit ar vugale, Kat ha Fred, kanaouennoù e kembraeg, saozneg, brezhoneg, galleg evit ar vugale. Hag ur raktres nevez ar bloaz-mañ, ur bladenn gant ul levr hag un abadenn hag a zo bet skrivet ganeomp e fin ar confinement diwar-benn ur plac'h a ya da gerc'hat istorioù evit strollañ an dud. Matre. Da'm soñj hon eus bet c'hoant skrivañ un dra bennak evel-se peogwir eo bet hir e bon familhoù hag mignoned ha neuze just evit adkavout an traoù simpl er vuhez, seniñ asambles, kontañ istorioù ha bezañ asambles. Ha kentoc'h gouestlet evit ar vugale? Ya, ya, ya. Andrea Brigitte, hein, qu'on a ar vugale. Ya, ba ya. Hag hon eus ket lâret, met Fred a zo te zo dimezet gant Fred. Ya. Daoust hag-eñ e vez un doare fentus eo memes tra seniñ gant kanañ gant gant e gwaz. Ya. Oh ya, farsus, bon, ba, n'eo ket bemdez. Setu Katell, petra eo anv an abadenn-se neuze gant Fred? An abadenn nevez zo Mikak, la fille de l'océan. Matre. Un istor kontet ha kanet. E ben trugarez dit, Katell, ur blijadur ebet, trugarez da Chili Wins, ha trugarez evel-just an davarn Ti-Eliz, ur blijadur atav dont amañ, hag emañ bremañ o vont da veajiñ koste Breneliz, ou da ouiet mat, bez zo ur greizenn abaoe ar bloavezhioù 60, hag emañ Yoann Denez o vont da gontañ deomp istor ar c'hwitadenn-se. Pozet e-kreiz ar Yeun-Elez e tistum ur savadur braventeg gouez ar gweledva, kreizenn nukleel Brennenis an hini eo. Aboe 60 oa emañ amañ hag aze e chomo c'hoazh betek 2040 da nebeutañ. Koulskoude n'eo aet war-raok nemet e-pad 15 vloaz. Ur sakre c'hwitadenn. Met e penn-kentañ ar bloavezhioù 60 ne oa den evit ijinañ echufe evel-se an traoù. Ha gwir eo d'ar poent-se vije komzet deus Breizh evel-se. Cette province de France, qui est la plus particularisée, dont l'ancien Parlement de Rennes et les jetons de présence à l'effigie de Louis XVI rappellent son attachement à ses libertés, et qui a gardé le privilège de conserver sa langue, est trop longtemps passé à côté du progrès. Chanterioù e-leizh a oa bet lañset, ur stankell vordredan war ar renk, un uzin tredan e Brest ha neuze ar greizenn nukleel e Brenniliz. Bro-Frañs a spluj en atom d'ar poent-se. Sistemoù disheñvel a zo amprouet evit produiñ tredan. E Brenniliz eo hini an dour ponner a zo dibabet. Met e 1971, a-boan pevar bloaz goude ma vefe bet enaouet ar greizenn, e tiviz Bro-Frañs dilezel ar sistem-se. N'eo ket sur a-walc'h ar pezh a oa bet diskouezet e 1969 e Suis gant gwallzarvoud kreizenn Lucens hag a oa bet serret da heul. Met amañ e n'oa kendalc'het kreizenn Brenniliz da broduiñ tredan. Pascal avat, ha ma oa bet laouen an dud e penn-kentañ a-drugarez d'al labour degaset er vro, ne oa ket mui ken gwir an traoù e penn-kentañ ar bloavezhioù dek-ha-tri-ugent. An FLB ARB a lak bombez da darzhañ tro-dro d'ar greizenn e 1975 ha 1979. Ne reont ket kalz distruj, met ret eo paouez ar greizenn bewech. Spirou zoken a lak ar gaoz war Brenniliz en album an Ankou skrivet ha treset gant ar Breizhad Jean-Claude Fournier. Ur brouenn ouzhpenn emañ o cheñch ar sperejoù. Hag e 1983 eo embannet e vo serret ar greizenn. Paouezet eo reaktor Brenniliz e miz Gouhere 1985. Poent eo neuze stagañ gant ar chanter dispenn, ar pep diaesañ marteze, dre ma n'eo ket bet graet morse evit gwir. Dav eo digontammiñ pep tra, skarzhañ loustonioù leun a skinoù fall, mougeriañ ar reaktor. Kudennoù melestradurel a zo ivez kalzik anezho. E 2005 da skouer eo nullet an dekred a roe aotre da zispenn ar greizenn. Ret eo gortoz 2011 evit ma stagfe ar chanter en-dro. Echuiñ a ra benn ar fin eil lodenn ar chanter dispenn e 2018. Abaoe eo bet kinniget gant EDF un hent evit dismantrañ tout ar pezh a chom. Ur wech kroget e padfe 17 vloaz al labourioù hervezo. Un enklask publik a zo bet kaset da benn hag un dekred a zo gortozet. Mailh mat pep tra, ar pezh n'eo ket sur tamm ebet, e vo aet diwar-wel ar greizenn e 2040. Demat deoc'h Yvon, penaos 'mañ kont? Mont a ra. Mont a ra. Bon, matre, trugare. O pourmen emañ mirio e skeud iliz Sant-Egoneg peogwir oc'h bet maer amañ e-pad pemp bloaz warn-ugent. Abred ho poa bet c'hoant ober war-dro ar gumun? Bah, non, mais a pezh zo, pa oan ugent vloaz hein, edon e Raozon, studier e Raozon hag e Ba, 'm eus bevet miz Mae eizh ha tri-ugent, Ah, ya. ur mare leun a virvilh, hag e-lec'h e konte kalz memes tra e buhez ar studierien da Ya, poent-se, ya, ya. ha politikerezh. Setu aze 'm eus dezho, 'm eus bet 'm eus kemeret Peus penaos tañvet un tammig a... Ya, pezh a oa, hag pezh e a da oa. c'houde 'm eus kendalc'het, hag e oa leun e Breizh da poent-se e oa memes tra an traoù o cheñch. Ah ya. Hein, hag e, da c'houde bon int gavet e, e lise Montroulez. Ba, aze 'm eus kavet ivez le, tud hag o doa c'hoant kas, a, kas an traoù war-raok. Setu 'm eus soñjet da gentañ tout, 'moa ket bon, lavaren me mate ez afen kentoc'h hein, trezek va, va bro hinidik a-benn ar fin, em eus lavaret me amañ e ur vro a blij din, hein, hag eo an dud a blij din, hag eo p'hon eus klasket un ti, 'm eus kavet un atant kozh e war ar maez amañ e Sant-Egoneg, c'hwec'h kilometr a bourk, hag eo on chomet hag em eus ket bet kaoz morse peogwir 'm eus kavet ur gomun digemerus, tud digemerus hag amezeien dreist. Dreist. Voilà, hag e neuze, ben se oa e bloavezhioù, e-kreiz bloavezhioù 70 hag e Da c'houde e bloavezh 81 ben e vez cheñch cheñchamant gant Mitterrand-Ton. Ah bah ya, setu. Voilà, ben on bet war ar renk evit an UDB da poent-se, met evel-just 'm eus ket graet kalz a kalz a berzh, hein, peogwir oa, me aze on aet. Me a pezh zo memes tra da c'houde An dud aze a lavare ben mate poent cheñch. Hag eo Mitterrand en doa lavaret n'ouzo ket peur e peseurt bloavezh aze cheñch cheñch ar vuhez hein, bremañ hag e pep lec'h. Hag eo en doa mont toullad amañ e Sant-Egoneg hag eo Bon, me lâret ale deomp hag hon eus en em brezantet neuze e, ben, e 83 e lec'h en ti-kêr, e lec'h n'omp ket bet anvet, met ça pevar ac'hanomp a zo a zo aet e-barzh hag e bloavezh 89 da c'houde. Eh ben, on eus kemeret, on eus kemeret an ti-kêr, voilà. Tamm ha tamm oc'h deuet da vezañ kuzulier-meur, da vezañ kannad. Met... Se zo an dud a gred pa vez klevet a-wechoù lâran ah ya me ar re aes eo dezho hag Pascal Stradober, paeet mat ar pezh n'eo ket gwir. Ouzhpenn an dra-se, pezh forzh piv a c'hell en em brezantiñ. Ya, setu. Voilà, setu hag e... Gwask a zo bet war ho chouk, Yvon? Ben, ya, pa, pa, pa grogez e-giz-se, pa n'em lakaez, pa zeus, peogwir pa, pa ingavez aze e sellez petra, petra ober 'barzh ar, 'barzh ar vro, 'barzh ar gomun, hag aze emañ e rankez broudañ tout ar re a zo ganez evit ma yafe an traoù war-raok, hein, evit ah ben da c'houde pa vez an dud pa welont ac'hanout pa welont penaos e rez penaos e ya an traoù war-raok d'an soñj ben aze e vezez pas gwasket met e vez puntet evit mont mont pelloc'h. Ah ya. Hag e-benn ar fin pa lakaez da viz e-barzh aze e vet e chachet e ouezez ket betek pelec'h. An dra-se eo A zo Da'm diaes soñj an a-wechoù. diaesañ. Ya. Hag evit, evit ar vuhez, ar vuhez familh, Ya. e, e diaes-kenañ da, da vevañ ha da ren ar vuhez-se. Ya, ya, ya. C'hoant em eus diskouez un diell deoc'h, Yvon. Mont a reomp d'en em staliañ da welet? Allez, deomp. Pep hini ac'hanoc'h sur a-walc'h en deus klevet un nebeud devezhioù zo en doa roet prezidant ar Republik da c'houzout d'an aotrou Marcelin 'vije savet ur greizenn nukleel ur sañtral e Breizh. Ouzhpenn unan zo bet souezhet o klevet kement-all peogwir ur poent zo bet, strollad an aotrou Mitterrand, ar PS, en doa disklêriet bezañ a-enep, mes an dra-se zo un afer all. Ar reloù-se memestra 'neus lakaet un nebeud strafuilh E meur a lec'h e Breizh n'eus lakaet meur a ver da skrabañ e benn ha da vezañ nec'het. E pelec'h vo graet? Ha pep hini da soñjal e freuz hag e reuz oa bet e Plogo un nebeud bloavezhioù zo. Gav ket deoc'h ne errufe ket kement-se a freuz ma vije disklêriet sklaer diouzhtu gant servijoù bras ar vro e Pariz, an administrasionoù, petra o deus soñj ober, ha goulenn o soñj digant ar re a zo e karg e parrezioù, digant an dud. Hag an dra-se abred ha pas gortoz atav ar poent diwezhañ. Re ledan eo ar foz a zo etre ar re zo labourat er servijoù bras-se e Pariz hag ar re zo chom amañ. Met e lavare din, moarvat eo bet cheñchet un nebeud an traoù abaoe tri bloaz pe bet cheñchet ar c'houarnamant. N'eo ket ar re zo e penn ar Frañs a lavare e vije an digreizennañ an decentralisation ma keroc'h. Afer brasañ, soursi brasañ ar c'houarnamant. Marteze, met betek-henn n'eo ket bet gwelet kalz beg-fri an digreizennañ. Met memestra doareoù-ober EDF zo bet cheñchet aboe Plogo. N'ouzon ket, met peadra zo da gaout disfi, ha n'eo ket ar re zo o chom etre ar menezioù ar er Montroulez a zislavaro ac'hanon. Ha neuze, daoust hag-eñ daoust hag-eñ ho poa soñj deus ar deus an diell-se? Ba soñj em eus da vezañ graet peogwir em boa graet pemp pemp abadenn e-giz-se. D'ar poent-se e oa e galleg e oa pevar dervezh gaftign ar sizhun hag e oa unan e brezhoneg. Ah, setu. Ha setu e oa bet goulennet diganen ober pemp pemp abadenn. Taolioù teod e-giz-se? Taolioù teod. Hag e oan sañset da vont da, da Raozon. Ya. Ha d'ober pezh, pezh em eus graet, on aet da Raozon. Setu. Ha kerkent int gavet e Raozon, oa bet lavaret din, ah ben non, e Naoned e vo. Allez, bon. Setu, on aet, on aet da Naoned hag em eus ranket dont en-dro da Raozon. Da poent-se e oa Youn Gwernig e penn ah, an abadennoù brezhoneg e, e, e penaos e, e Raozon. E Raozon. Daoust hag-eñ e cheñchet an traoù abaoe? Non. Aze n'ouzon ket resis e peseurt bloavezh. Se zo e 84. 84. Da poent-se, koulskoude, e oa bet lezennoù an digreizennañ. Ya. Hein, oa bet embannet gant ar c'houarnamant dindan pa oa petra ministr Defer, hein, a oa e penn. An dra-se n'eus gellet memestra, n'eus lakaet an dud da, da, da fiñval ha da vouj evit lakaat an traoù da vont war-raok. Ha d'am soñj, en deus cheñchet kalz pas trawalc'h. Me se oa nemet ar bazenn gentañ. Hag edomp o c'hedal e vije graet, e vije vije aet pelloc'h. Me aze e embannit sklaer ho mennozhioù, daoust hag-eñ e ho peus atao embannet sklaer an traoù evel-se? Atao, a-viskoazh. Met kudennoù n'eus savet deoc'h neuze sur a-walc'h. Ba, aze se a zepant e pleer e pleer e vezez. Amañ an dud a oar peseurt mennozhioù a oa re. Ya. Ha setu oa kudenn ebet. Hag e, hag e, er vro amañ e ouien hein, penaos e oant memes tra tost hein, da draoù a zo ar vro, an dud hag petra o deus izhomm, petra izhommoù an dud. Ha pezh hon eus klasket eo bezañ an tostañ posupl da izhommoù an dud ha klask penaos disoc'hoù, klask evit ma yafe war-raok. Hag met da'm soñj d'ar poent-se, peogwir se oa un afer oa bet kont Bremañ 'm eus soñj da vezañ da, da, da vezañ savet linennoù uhel penaos tredan Ya. etre da'm soñj n'eus ket deus pelec'h e teue sur a-walc'h deus deus penaos Sant-Nazer Ah, ya. da'm soñj ha betek Montroulez hag e, Ya. e tremene dre penaos ar menezioù Are Ya. Voilà. Ha da c'houde, dre va c'hanton, dre Ah, ya. kanton Ah, ya, Sant-Egoneg. setu. Ha n'eus ket bet morse, n'eus ket bet a, hein, a n'eus ket gwelet tud an EDF da lavaret penaos. Non. Oa bet lavaret e vije se. Hag e-benn ar fin, eo bet lezet a-gostez, n'eus ket soñj hein, perak ha n'eo ket bet graet. Voilà. Komprenet hon eus eno ar politikerezh ur plas bras-kenañ en ho puhez, daoust hag-eñ e aes troc'hañ gant ar vuhez-se? Ah ben pa vezez aze 'm eus paset 30 vloaz 'barzh ar hein, 'barzh ar jeu-se peogwir ha da c'houde ben memestra e rankez hein, soñjal petra 'ri goude, petra 'ri war-lerc'h. Hag e d'am soñj e diaes forzh petra 'pije soñjet forzh petra 'pije aozet evit ma basefe ar gwellañ posupl e kavez atav diaes. Voilà. C'hwi ho peus dibabet mont war heñchoù Sant-Jakez emañ diouzhtu o vont da selaou testenioù tud o deus graet ar memes hent, ar memes avantur. Niverusoc'h-niverusañ e vez bep bloaz ar valeerien war hent Sant-Jakez. 15 int bet warlene da skouer o partial deus Penn-ar-Bed davet Bro-Spagn, darn broudet gant ar feiz, lod all gant abegoù personel. Loc'het e Puy-en-Velay, n'eo ket eus bro-mañ oun partiet, em eus soñjet perak ez achfen ket da c'houzout marteze piv oun-me, petra oun, perak emaon war an tamm douar-mañ. Rak a-hed ar 1800 kilometr bennak a zo bet graet gantañ en deus bet Jean Pouliquen amzer d'en em soñjal. Amzer d'en em soñjal ha bevañ prantadoù start war un dro, rak bale e-pad ouzhpenn daou viz gant pemp lur ha 30 war e chouk n'eo ket gwall plijadurus bepred, dreist-holl pa peus poan divc'har. Aet e oan d'an ospital e Moissac, an dra zo war an hent, Sant-Jakez, hag ar medisin a lavare din, Ma davo dit chom amañ daou pe tri devezh. Ha me 'm eus lavaret dezhañ deus-tu, ha n'on ket gouest da chom, me rank mont deus-tu war an hent adarre. Met me oar kamm iskis pegen poan em boa, setu an dra e oa kalet ha diaes a-walc'h. Bemdez e vez 200 pirc'hirin o tizhout o fal Sant-Jakez a Gompostela, met un nebeud tud nerzh ha youl ganto c'hoazh a gustum hiraat o beaj. Me zo aet betek fin, fin ar bed pe penn ar bed Bro-Spagn. An dra zo 100 kilometr pelloc'h c'hoazh. Hag aze em eus bet plijadur abalamour em eus devet va zilhajoù kozh war an aod hag a-c'houde on aet da neuze er, er mor hag an dra en deus graet kalz vad din. Evit ar re n'en em santont ket gouest c'hoazh da vont betek penn dioc'h da c'houzout zo bet embannet daou topogid war heñchoù Sant-Jakez e Breizh etre beg Sant-Maze pe Kastell-Paol davet Kemperle, peadra da gaout un tañva neuze deus ar veaj. N'ho poa ket devet ho tilhad, c'hwi, pa, pa oa bet echu an hent? Ben non, peogwir, bon, tra, Moa, moa klevet ur c'heloù hag setu oa me ket mont kuit deus tu. Distreiñ. Mais ben, bon, ingavet oa un penn e tour-tan Fisterra. Ah ya, memestra. Ah ya, betek ar penn. Hag an dra n'eus ket vad deoc'h neuze evit tremen d'un dra bennak all. Ben, a peso, pa peus paset e-giz-se, pas tout de, da vuhez pad, kichamant, Ya. pas trigon vloaz. Ya, ya, ya. A-raok zoken, bon, On bet ba, pet omp studier, bon, da c'houde, barzh Diwan ha tout, bon. Ya, ya. Hag aze, bon, pa welez an termen benn ar fin e soñjez petra, petra ri deus da vuhez ha penaos hag e sur a-walc'h e vezo un toull. Ya, setu. Setu, am boa soñjet e ben e rankan trouc'hañ krak ha berr. Ya. Setu em eus soñjet ez an da gemeret ma lakaet war ar kein war va hein hag on eo kuit terzek Compostela, Fisterra e, e Bro-C'halliz. Setu on aet va-unan deus der Santegoneg amañ, eus ah, prenet dor... Dor an ti. Ya, dor an ti, hag on eo kuit betek va-unan. Da goude n'on ket chomet va-unan, meus kaet tud. Ya, evel-just, ya. War, war, war an hent. Ha c'hoazh Pascal betek memestra, betek Bourdel aze, oa ket kalz, met da goude. Celui tost-hent deus an arzoù, hein, deus penaos pe Sant-Yann aze, bon, aze vez gwelet muioc'h-mui a dud, quoi. Ya, ya. Ha petra rit hiziv an deiz neuze? Ben, 'm eus paset kalz a amzer o renkañ tout ar pezh emañ ket bet amzer d'ober e-pad 30 vloaz. Ah, ya. Ha d'en em lakaat da bez bon, plijout a ra din an ureier, levrioù hag bon, setu 'm eus paset kalz a amzer da renkañ, da ha da bon, d'ober pezh em eus ket bet soñj. Ya. Pezh em eus ket bet amzer d'ober e-pad an 30 vloaz zo. Ya. Hein, setu... Skrivañ o eñvorennoù marteze? Enfin, bez zo lod evel an aze ur bern... bon, me n'on gav ket din da'm soñj. Ha pezh a, ha pezh a, an dud ran ket fouteker deus pezh e peus graet. Hag ne blij ket re dont d'an dud evit lavaret bon out bet an hini gwellañ. Hag ar pezh e peus graet a zo mat. Non, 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 bon. mais marteze... Mais euh, bon, traoù zo. Un dra marteze sell a, a blijfe din, peogwir se a hellche euh, servijout peogwir amañ emaomp just dirak an iliz. Ya. Hag aze eo bet darbet an iliz euh, ben, mont kuit gant, gant an tan. Ya. Hein, e miz Even 98, ur sakre torr-penn ebet. E, e, bet en deus ranket stourm. Ya. Se zo bet ur stourm a-bemdez evit dont a-benn da, da lakaat an asurañsoù da blegañ, evit ma sevenfen da pezh hon doa sinet ganto ebet spontus. Se oa traoù dirak al lez-varn. Ha da c'houde klask an arc'hant evit echuiñ. Hein, peogwir lod a gred met tout an dra a deu d'er Pariz. Amañ, iliz Sant-Egoneg, n'eo ket iliz-veur Intron-Varia e Pariz. N'eo ket iliz-veur Naoned, peogwir an dra-se a zo dindan karg hein, penaos ar, ar stad. Hag an dra-se e fer prez da gontañ neuze? An dra-se d'an nebeutañ a c'hell servij peogwir aze p'en em gavez a-de an dra-se, ni a soñje, asuret omp. Setu ne vo kudenn ebet. Hag p'hon eus krog dosu kroget da hon eus gwelet e oa ket hein, memes, memes kanaouenn. Ya. Hein, hag e hon eus ranket, hon eus ranket stourm, hon eus ranket. Bon, an dra-se ez eus me a dra peadra da, da soñjal ha da, ha, da reiñ mate pas kentelioù. Mais Un da testeni, nebeutañ, un testeni. un testeni. Hag ouzhpenn peogwir emeur o klask lakaat evit an eil gwech pe an trede gwech hein, ar porchoù-iliz pe penaos war listenn an UNESCO. Ya. Eh ben, bon, setu mont o sikour evel-just evit klask e vije anavezet gwelloc'h ar pezh a dal ar boan. Memes tra, ar re anavez ilizoù ar vro amañ a oar pegen brav. Hag emañ emaomp evel-just dirak an hini, unan deus ar re vravañ. Trugarez vras Yvon da vezañ deuet betek Sant-Egoneg da gontañ kaoz ganeomp. Emaomp diouzhtu o vont da welet ur rann nevez deus an heuliad Buhez ar Sant. Iskis e kavan ar vugale hiziv an deiz. Atav e c'houlennan istorioù kriz-spontus a-raok en em reiñ da gousket. Unan euzhus abominabl am eus. Hini Melar. Mont a ra Chousig. Ur wech e oa, hag ur wech ne oa ket, ur c'houplad o ren war Bro-Gerne. Ur mab ganto, Melar, Lokmelar. Brav oa ar vuhez, na skorn, nag erc'h, na re a c'hlav. Douar Bro-Gerne a zouge kement a frouezh ken na vage Leoniz ha Tregeriz. gwareziñ. Ar baradoz kea! Eeun leal ha devot, ar roue ne renas nemet eizh vloaz. Lazhet e voe gant e vreur, Rivod, dre gasoni. Melar a ranke kemer an tron digouezhet en oad. Met Rivod en doa lakaet en e soñj ren war rouantelezh Kerne, kousto pe gousto. Kounnar du ennañ, Rivod a c'hourc'hemennas troc'hañ d'e niz e droad kleiz hag e dorn dezho. Mosse ne c'hello na pignat war ar marc'h, na skeiñ gant ar c'hleze, eme Rivod. Din-me an tron. Dre vurzhud e teuas un troad arem hag un dorn arc'hant da Melar, hag a c'helle implij, koulz hag e zorn, hag e droad all. Setu penaos e teskas ober gant an armoù, gant e vestr brezel, Kerial Tanus. Rivod, kroget da foerañ, a c'houlennas digant hemañ lac'hañ Melar. Wesh, trankil, dav din goulenn ali ma gwreg a-raok memestra. Asantiñ a reas-hi, ar penn-kadas. Met keñ bras he doa bet o reiñ un ali ken euzhus ha mezhus. Sikour a reas Melar da dec'hout kuit. Fumet, Kerialtanus a zeuas war o lerc'h, ha Melar trankilik douetañs ebet, leun a fichañs, a ziskouezas karantez dezhañ zoken. En noz war-lerc'h e troc'has e benn dezhañ. E-pad e gousk, echu gant Melar. Ah, rez ket bil, fulor an Aotrou Doue a skoas kerkent an deiz war-lerc'h. Rivod a gollas e skiant vat hag e varvas dindan tri devezh gant poanioù skrijus. Kerialtanus a gollas e zaoulagad devet gant sklêrijenn an Aotrou Doue hag e krevas e lein ur menez. Noz vat, Chouchig. Soñjomp ervat. Laouen bras e vimp kaout ho soñj diwar-benn buhez ar sant. Kasit 'ta ur gerig war ar chomlec'h amañ da heul. Ya, tri at France 3, pik FR. Pe dre lizher, pe war Facebook, pe dre Instagram. Me ya, evel-just, ya. Trugarekaat a reomp a-greiz-kalon Elise evit an degemer hon eus bet en he zavarn aze. Ar sizhun a zeu e vo diskouezet deoc'h Termaji, ur berr-metrad bet filmet amañ e Menez-Are dindan an erc'h. Dindan an erc'h, gwir eo, ha lakaet e vo ar gaoz ivez war Park an Arvorig. Emaomp bremañ o vont da guitaat gant un tonsonerez Telo. Ya, gant ar ganourez Katell Kloareg, asambles gant ar gitarour Fred Boudinot an taol-mañ gant un ton gwerz. Setu, ken disul, poko trouz, kenavo! Kenavo! Hanter-kant nozvezh me zo bet Pierig ha Françoisig Hanter-kant nozvezh me zo bet Pierig ha Françoisig Hanter-kant nozvezh me zo bet Da toull ho tor ne ouier ket Tri rumm botoù am eus uzet Pierig ha Françoisig Tri rumm botoù am eus uzet Pierig ha Françoisig Tri rumm botoù am eus uzet O Françoisig tont ho kwelet Na kroget on ga pevare Pierig ha Françoisig Ha kroget on ga pevare Pierig ha Françoisig Ha kroget on ga pevare Ha c'hoazh ouien ket ho toare Fenoz on deut betek ho ti Pierig ha Françoisig Fenoz on deut betek ho ti Pierig ha Françoisig Fenoz on deut betek ho ti 'Vit ho c'houlenn da zimeziñ Pell zo amzer 'vizen dimet Pierig ha Françoisig Pell zo amzer 'vizen dimet Pierig ha Françoisig Pell zo amzer 'vizen dimet Pa na varaon d'ur gwell bried Ma peus aon d'ur gwall bried pried, Pierrick ha Françoisig. Ma bezaon d'ar gwall bried, Pierrick ha Françoisig. Ma bezaon d'ar gwall bried, n'an o doue ma remeret. A oa sa komz o larin me pa vin ar me a fachet. A oa sa komz o larin me pa vin ar me a fachet. A oa sa komz o larin me a oa me dous ma harante. Pa oan di me da geurejet Pierrick ha Françoisig. Pa oan di me da geurejet Pierrick ha Françoisig. Pa oan di me da geurejet chacha ma bu e oa gante. A taolioù treid a fasada o Pierrick ha Françoisig. A taolioù treid a fasada o Pierrick ha Françoisig. A taolioù treid a fasada o Robert Kazet Soazig da rao. Ouzhpenn ma re